Hei, Olli on siin ja kui sa mõtled, miks tänane video kõlab veidi teistmoodi ja miks mul ei ole mikrofoni, siis see on sellepärast, et ma loen seda praegu peale. Filmimise hetkel mul kasvab tarkuse hammas, nii et mul on jõle valus ja raske on rääkida. Nii et ma loen seda peale siis, kui mul juba parem on. Aga nüüd on aeg hakata tegelema Volvo esimeste probleemidega. Suht kohe peale auto ostu tellisime sellele uued ukselukud ja nüüd on aeg panna need külge. Nüüd ma sain omale 2 ukselukku ja 2 võtit ning mõlemad võtmed keeravad mõlemat lukku ilusti. Lisaks sain ma ka süütelukku, kuid kahjuks see nii väga hästi ei keera. Vanaomanik võib-olla tegi mingisuguse vea seda eemaldades, aga noh, vahet ju ei ole. Mul on süütelukk autos olemas ja see töötab ilusti. Nüüd pole aga enam midagi muud teha, kui et kakume selle ukse lahti ja vahetame need ukselukud ära ja saame korda selle probleemi. Uksepolstrite mahasaamine Volvo 740 on suht koht lihtne. Kõigepealt tuleb ära võtta plastikkate siis sellelt rullikult, millega me akna lahti teeme, siis tavalise ristpea kruvikeerajaga lähme surgime seal sees natuke ringi, leiame üles selle kruvi, keerame ta ilusti lahti ja siis kui see on tehtud, siis tuleb meil välja see akna kääbide. Seejärel võtsin ma ukse lingi seest ära selle plastikkatte ja nüüd torks 10-ga lähen ma selle ukse lingi käepideme kallale nii-öelda. See must kate, mis seal on. Ja kui torks on lahti kruvitud, siis kogu see must kate tuleb sealt pealt maha. Seejärel on seal sees pisikene plastikkruvi, mida suure lapikuga saab siis keerata veerand pööret ja seejärel tuleb kogu see sahtel sealt välja. Siis võtame järgmiseks ära kõlarikatte ja sellega tuleb ettevaatlik olla. Siis võtame küljest ära ohutulekatte. Seejärel võtame ära ka selle plastikkatte sellel uksenupul ja ohutulesse on keegi pannud LED-markeri. Nüüd ukse all on 3 sükest valget hääbi, nagu siit napilt näha on. Nende eemaldamiseks tuleb siis kruvikeeraja surkida sinna vahele ja väänata neid nõndamoodi allapoole. Ja minu uksel oli nüüd neid 2, aga tegelikult peaks olema 3. Ja kui need on käes, siis ideeliselt on ju olemas kõik asjad, et uksepaneel eest ära võtta. Nüüd uksepaneeli eemaldamisel tuleb olla ettevaatlik, nagu asjadega ikka. Ja seal on see trikk, et tuleb tõsta teda samal ajal eemale ja ülespoole. Sellepärast, et ülespoole ta peab tulema üle selle pisikese topsiku, mille sees on siis see ukse käepide. Ja eemale, sellepärast, et kõiksugused need nupukesed, mida siis näiteks kõlarikatte kinni hoidis või need valged pisikesed hääbid, need tulevad otse välja. Teine asi, mida kindlasti tähele panna, on see, et uksepaneeli taga on ka juhtmed. Minu omal oli kõlarile siis plusskaabel ja miinuskaabel ja siis ka ohutulele eraldi juhe, mis on siis näha siin. Uksepaneel küljest ära, paneme ta eest ära, et ta meile jalgu jääks ja siit me juba näeme, et keegi on käinud minu ukse seest juba varasemalt, sest et need teibid siin ei ole tehase lahendus. Ukse lukuni pääsemiseks tuleb eemaldada ka see must plastik, mis on siis kinni 3 kohast. Kõigepealt on siin üleval üks kruvi.
ning 2 kruvi on ka siin ukse nurgas või ukse ääres. Need 2 kruvi on Torx 25 ja üleval oli täiesti tavaline ristpea. Nüüd, kui kruvid on eemaldatud, siis me saame lihtsalt eemale tõmmata selle musta plastikkatte, täiesti välja teda ukse seest võtta ei ole vaja. Kui ta on meil siia kõrvale juba ära tõstetud, siis on juba näha, kus kohas pesitseb meie ukselukk ja kogu mehhanism, millega ta töötab. See plõks oli see, et ma tõmbasin välja pisikese varda, mis siis ukselukku seda barrelit hoiab kinni lukustussüsteemi küljes ning võtsin ära ka 2 kruvi sealt ukse äärest ja nii saame eemaldada siis selle ukse barreli mehhanismi nii-öelda hoidja või klambri. Kui see klamber on juba käes, siis see ukseluku südamik või barrel, see tuleb saada uksest väljapoole. Seal mingisugust erilist muud nippi ei ole, kui et lükka näpuga seest poolt ja väljapoole pane midagi sinna vahele ja sealt vääneda välja. Kõige suurem, kõige tähtsam osa on see, et see peab tulema uksest väljapoole, mitte läbi ukse sisu. Ja käes ta ongi. Nüüd muidugi see lukusüsteem, mis minu auto küljest tuli, on veidi teistsugune kui see, mis on uuel lukusüsteemil. Nüüd see uus lukk näeb välja selline ja nagu ma aru sain, siis tegelikult 700 ja 900 lukud sobivad üksteisele. 700 lukk sobib 900 ja vastupidi. Nii et kohe vaatame, paneme külge. Külgepanek on põhimõtteliselt ju risti vastupidi lahtivõtmisele. Kõigepealt paneme lukubarreli ukse sisse, seejärel paneme ukseklambri sellele ümber. Kui ukseklamber on ilusti selle luku südamiku või barreli ümber, siis me lihtsalt paneme siia need 2 kruvi tagasi ja põhimõtteliselt ongi lukusüsteem ju vahetatud. Ainukene asi on see, et see vars, mis seal oli, see tuleb ka ilusti tagasi panna ja ongi asi vask. Kui see on kinni, siis järgmine samm on ju kontrollida oma tehtud tööd. Nii et igaks juhuks tagumine uks lahti ja proovime keerata. Nüüd see lukk keeras, aga ta ei keeranud piisavalt vabalt, nii et vaatame korra üle, mis tal võib siin viga olla. Lukusüsteemil tegelikult ei olnudki midagi viga, ma lihtsalt ei julgenud piisavalt tugevalt keerata. Kontrollime aga uksed üle. Juhi uks on ilusti kinni. See on lahti. Ka see on lahti. Aga see kõrvalistuja uks on ilusti kinni. Nii et siis eesmised uksed lähevad ilusti lukku, aga tagumised uksed ei lähe. Ja üks asi, mis mul kohe alguses videosse ei jäänud, on see, et ka pagass ei lukusta. Nii et siin klipis ma tegelikult põhimõtteliselt arvan seda, et kuskil sinna pagassi sisse saab minna ja nii tagumistulustele kui pagassile on vaja siis neid elektrilisi aktuaatoreid, et saada need ilusti siis lukku käima ja seejärel saame juba olla ja käia ja teha turvaliselt. Kõva. Nüüd tegelikkuses ma kasutasin natukene oma kõrvu ja kuulasin. Ning nagu me kuulsime, siis lukuaktaatorid vähemalt sellel uksel ilusti töötasid, seda oli ilusti kuulda, küll aga need lukuaktuaatorid mitte midagi ei teinud. Nii et järgmine samm on lihtne. Võtame need tagumised uksed lahti, vaatame sinna sisse, mis seal ei tööta ja äkki saame korda. Nüüd tagumised uksed ei tööta, aga eesmised uksed mõlemad lähevad ilusti lukku, nii et siit kohast sinnapoole kõik töötab ja tahapoole ei tööta. Uurime asja, miks?
Nüüd, kuna ukselukud on testitud, siis juhiukse paneme ilusti tagasi kokku, sellepärast et mul on kohe vaja Tartusse minna. Tagasipanek on lihtsalt vastupidine lahtivõtmisest, aga nagu Uljanile kohane, siis me ei tee kõike kohe ilusti ja korralikult. Ja võib ju lahti jääda, ega see on mingi tähtis asi ei ole vist. Nüüd, kui uks koos on, teeme veel ühe kiire kontrolli. Ja uks käib nii kinni kui lahti. Väga hea, väga hea. Nüüd juhiukse oma on vahetatud, aga ma pean nüüd kiiresti Tartu minema, nii et kõrvalistuja poolse vahetan hiljem, aga teie saate seda kohe-kohe näha. No nii, Tartus on käidud, hammas on parem. Tegelikult oli see, et see oli mingisugune üle-eelmine nädalavahetus. Praegu pole lihtsalt olnud aega tegeleda sellega. Aga ma avastasin, et siin oli pisike plastik, mille ma mõtlesin, et jätaks lahti. Mis ta ikka hullu teeb, aga ta jäi mul aknale ette, nii et see tuleb korda teha. Nüüd vahetame ära kõrvalistuja poolse luku ning võtame lahti ka mõlemad tagumised uksed ja pagassi. Sellepärast, et nüüd tagumistel ustel, kui ma selle knopka alla vajutan, siis see uks läheb lukku ja võtmest tuleb ta isegi lahti, aga ta võtmest lukku ei lähe. Nii et võtame lahti, vaatame, mis lukusüsteemid seal on, kas seal on vaja midagi määrida, mida ma teha saan ja pagassiga siis samamoodi ja saame kesklukku korralikult toimimine. Nüüd nagu mainitud, siis võtame jälle selle juhiukse lahti ja vaatame, mis sellel plastikul viga on. Või ega sellel plastikul ei ole midagi viga, Uljanil on viga, et ta selle plastiku lihtsalt lahti jättis. Nii et kui nüüd uksele ligi saame, siis paneme selle plastiku ilusti korralikult kinni oma kohale. Kui see tehtud, siis testime, kas aken rullub ilusti alla ja tagasi ülesse ja töö sai korralikult tehtud. Siis saame tagasi panna uksepaneeli ja selle ukse juurest mujale liikuda. Muidugi lõhkusin ma ära ka ilusti selle pisikese topsikese, mis seal ukse avamishoova juures oli, aga vana auto ikka juhtub. Kiire test uksepaneeliga koos ja siis saame edasi minna. Nüüd ma võtsin ette kõrvalistuja poolse ukse, aga seal kõige tähelepanuväärsem oli see, et ma sain kätte selle aluse ilma seda ära lõhkumata. Need alumised pulttabid, mis seal olid nii kõvasti ja loomajõuga kinni pandud, et ma lihtsalt jätsin pooleli ja läksin edasi tagumise ukse juurde. Paneel tagalt ukselt tuli maha täpselt samamoodi kui eesmistelt ustelt, siin mitte mingisuguseid erisusi ei ole. Siis hakkasin ma tööle selle kallal, et lahti võtta kõik see hoovastik, mis seal ukse sees jookseb, lukustussüsteemi mõlema käepideme ja selle lukustusnupu vahel. Siit pisikesest august on näha siis, kuidas üks hoob ühendub lukusüsteemiga, mis asub seal ja see hoob tuleb välja siit selle nupu juurde koos selle lisaraskusega, et saaks uksi nupust lukustada ja näha, kas nad on lukus või mitte. Nüüd ma proovisin käega teda sealt küljest ära võtta, aga niimoodi lihtsalt ühe käega ei saanud. Nii et hakkasime testima ja uksed läksid lukku. Ja nüüd on kuulda, kuidas juhiukse võtja enam midagi ei tee. Selle probleemi peame siis ka üle vaatama, aga ennem võtame kogu selle lukussüsteemi lahti. Võtame selle ukse keele küljest ära 2 puldiga ja vaatame, et seal all on veel üks pisikene kruvi, mis võtab siis selle sisemise lukustussüsteemi ära. Nagu näha,
siis kunagi on sellel autol aken katki olnud, sest et akna killud on kõik seal ukse sees. Nüüd siin on siis olemas meie lukustussüsteem, mis nagu näha ei tööta väga sujuvalt. Need mehhanismid on aastatega seal ära hangunud ja käega lihtsalt liigutada ei saa, nii et sellega tuleb midagi ette võtta. See on meie probleemiks. Huvitav asi on see, et see on tehtud Lääne-Saksamaal. See on nii vana auto, et jupid on siuksest riigist, mida enam ei eksisteeri. Nüüd ma leotasin teda natukene relvaõli sees ja kogu see süsteem hakkas paremini liikuma, küll aga mitte perfektselt. Nii et ööseks jätame ta veel relvaõli sisse ligunema. Samal ajal panen ma kokku siis kõrvalistuja ukse, sest et tõesti neid tääbe enam kätte ei saa. Võib-olla teeme seda suve poole, kui plastik on natukene pehmem, äkki siis tuleb välja. Liigume edasi teise tagumisukse juurde. Mahavõtmisprotsess täpselt sama nagu ennem. Tuleb ära võtta selle ukse nupu küljest siis plastikkate, samamoodi ka käepideme küljest. Siis saame eemaldada selle topsi. Seejärel võtame ära selle ohutule katte ning ukse alt ka need 3 pisikest tääbi. Siis tuleb uksepaneel ilusti küljest ära ja oluline on sealjuures järgida, et me ei kahjusta neid juhtmeid, mis seal on, jätame meelde, punane juhe on all. Mis pidi need juhtmed käivad, et saaks ilusti õigesti tagasi kokku panna. Ja siinpool on täpselt seesama protsess. Kõigepealt vaatame, kuidas see hoovastik töötab, kogu lukustussüsteem ja siis hakkame vaikselt kõike seda jälle lahti võtma. Nüüd siinpool oli ees mingisugune plastiktükk ühe kruviga, nii et paneme selle kõrvale ja siis hakkame vaatama, mis siin ukse sees toimub. Võtame ära ka need pisikesed klambrid, mis hoiavad seda hoovastikku koos, et saaks mugavamalt asjadele ligi ja siis me saame selle hoovastiku sealt lukustussüsteemi küljest ära võtta ja eest ära liigutada. Nüüd nagu aru saada, siis siinpool oli asi natukene rohkem roostes, nii et pidin nägema natukene rohkem vaeva, et kõike seda lukustussüsteemi küljest ära saada. Kui ma sain lõpuks need poldid sealt välja, siis see oli ikkagi nii kõvasti sinna kere külge või ukse külge kleepunud, et kui ma hakkasin käsitsi seda tõstma, siis kogu auto liikus. Nii et pole midagi muud, kui paneme midagi ukse ja lukustussüsteemi vahele ja see kukub lihtsalt küljest ära ja me saame jätkata oma tööd. Kuna sealt kõik on nii kinni, siis ma uputasin natukene ka relvaõliga ja samal ajal kui see töötab, siis lähme vaatame, miks mul eesmine ukselukk järsult enam ei tööta. Võtame jälle selle ukse lahti, kuigi ma just ütlesin, et enam ei pea seda lahti võtma, aga loll pea on keere nuhtlus, nii et vaatame, mis nüüd viga on. Kui ma sinna lukustussüsteemile ligi sain, nägin kohe oma vea ära. Nimelt ma ei pannud seda hooba tagasi sinna õigele kohale. Peale seda, kui ma selle hoovad tagasi ja korralikult õigele kohale panin, hakkas kõik ilusti tööle. Nii et nüüd pole midagi muud jälle, kui et uks ilusti tagasi kokku panna. Nüüd selleks momendiks ma olen nii palju neid uksi juba kokku lahti ladunud, et mul on umbes 5 minuti töö üks uksepolster eemaldada või tagasi panna. Välja arvatud siis, kui need pisikesed tääbid kuskil ukse sisse ära kaovad või selle uksepolstri sisse ja peab neid tükk aega taga otsima sealt seest. Nüüd sellel tagumisel uksel oli kõik niivõrd ära roostetanud, et ma ei saanud seda lukustussüsteemi küljest ära
nii et viskasin tagasi kõik selle keele ja hakkasin siis uurima, mida ma ukse seestpoolt korda saan saata. Ilmselgelt, kuna seal on vahel igasugust mustust ja muud vanasodi, siis hästi palju ma mängisin selle lukustussüsteemiga, et hakkaks ilusti liikuma. Nüüd siin videos on ilusti näha, kuidas see ukseluku aktuaator peaks töötama. Kui ma panen ukse lukku, siis ta tuleb alla ja tagasi ülesse. Nüüd seda vana lukustussüsteemi, mis teiselt poolt lahti tuli, uputame veel korra relvaõliga üle, et saaks kõigest sellest mustusest lahti. Igaks juhuks paneme ka ukse luku sisse ja siis on aeg panna tagasi kogu see lukustussüsteem. Nüüd aga sattusin ma uue probleemi otsa. Nimelt need 2 kruvi, mis seda luku aktuaatorit hoidsid siis kogu selle lukustussüsteemi küljes kinni, need olid otsustanud ära kaduda. Nii et ma leidsin mingisugust 2 sarnase keermega kruvi, mis olid nüüd natukene liiga pikad ja Kege lõikas need natukene lühemaks, nii et saime selle tagasi ilusti omale kohale panna. Ja siis saame kogu selle lukustussüsteemi panna ilusti ukse sisse tagasi ning kõik asjad oma kohale, nii nagu nad olema peavad. Nüüd siuke pisikene tore klamber, mis ühelt poolt on siukene, et ta nii-öelda kallistab ja teiselt poolt otsast on siis silmusega. See on see, mis hoiab seda hooba selle ukse lukustussüsteemi küljes ja teine ots läheb siis sinna ukse nupu külge ja keegi insener on nii targalt inseneerinud kogu selle uksesüsteemi, et seda on tõsine peavalu tagasi oma kohale panna, sest et seal sees lihtsalt ei ole ruumi, kui kõik asjad seal oma koha peal on. Nii et paneme külge ka kõik muud hoovastikud, sest et neid on lihtsam panna. Et paneme sisemise ukselingi hoova külge, paneme keele ilusti tugevalt kinni ja siis võiks juba ju asja saada. Nüüd kui asjad kinni krutitud on, siis teeme ka kiire testi, kas välimine ukselink töötab ilusti. Paneme uksekeele lukku ja tuleb ilusti lahti. Ja sisemine töötab täpselt sama hästi. Ja siis üritame tagasi panna seda klambrit, mis ma ennem näitasin. Ja ilmselgelt, kui ma selle juba nii väga hästi välja tõin, siis see mul väga hästi ei läinud ja see kukkus mitu korda mul ukse sisse. Nüüd lõpuks läksin ma nii närvi, et see hoob seal ukse sees, see jääb lihtsalt niimoodi lahti, ma ei viitsi sellega tegeleda. Õnneks siitpoolt kogu see lukustussüsteem hakkas väga ilusti tööle, nii et mul ei ole vaja nupuga seda kinni panna või lahti teha ja saame selle ukse ilusti kokku tagasi panna. Nüüd niipea kui uks koos oli, leidsin ma käepideme topsi seest üles need kruvid, mis seda aktuaatorit lukusüsteemi küljes kinni pidid hoidma. Oleks võinud varem olemas olla, parem hilja kui mitte kunagi, aga noh, rohkem ei viitsi lahti ka võtta enam.
nüüd ukse käepide toimib. Kontrollime, kas kõik ka lukku läheb. Uksed lukku ning tagumine uks. Kinni, juhiuks. Kinni. Kõrvalistuja uks on ilusti kinni. Ja ka see tagumine uks läks ilusti lukku. Nüüd juhipoolse tagumise ukse kokkupanek oli natukene raskem. Nimelt see lukustussüsteem, mis sealt välja ei tulnud, see ei hakanud kunagi piisavalt hästi ringi käima. Nii et mingisugune moment ta läks ilusti lukku, aga lukust lahti ei tulnud. Või siis vastupidi, et ta lukku ei läinud, aga kui ma ta käsitsi lukku panin, siis ta tuli ilusti lukust lahti. Nii et siinpool oli kindlasti vaja külg ühendada see hoob, et ma saaksin nupust kas siis lukku või lukust lahti teda teha, juhul kui ta ilusti ei tööta. Madman. Sellised asju mulle tegelikult räigelt meeldib. Selleks kuradi läbi ussi munn ikerdada mingit p***kane. Madman. Nii, nüüd sa võid kaamera võtta. Peentehnika jaoks oli vaja Rasmuse abi ja kui Rasmus sai ilusti selle hoova oma kohale, siis sain mina jätkata ukse kokkupanemisega. Asi, mis mul on juba päris käpas, võib öelda. Ma pani sinna midagi. No nii, siia lõppu ma ei teinud mingisugust closeri videot, nii et minu rääkimise taustale saate seest nautida natukene küljetamist Volvoga. Ma tean, et see voiceoveri lahendus ei ole päris ideaalne, millegipärast see helikvaliteet läbi minu arvuti, kuigi ma kasutan sama mikrofoni, ei ole päris see sama, aga vähemalt on mingisugune video ja võib-olla on kuidagi õpetlik kellelegi. Igastahes. Volvo lukusüsteem toimib nüüd korrektselt. Kui ma kuskile lähen, ma saan ilusti panna oma uksed lukku, ei ole mitte mingisugust probleemi, tulevad ilusti lukust lahti. Nüüd juhi uksel sain ma vahetatud selle luku südamiku, aga kõrvalistuja poole ei saanud, vaatame äkki natukene suve poole. Kui sulle meeldis see video, sa võid sellele julgelt like'i panna. Ja kui sa seda juba teinud ei ole, siis sa võid ka subscribe'ida, juhul kui sind huvitab, mis saab selle Volvoga edasi, sest et mõningased probleemid on tal veel, või siis kui sind huvitab mõni minu teine auto näiteks. Ja all kommentaariumis võid sa teada anda, mis sa arvasid sellest voiceover lahendusest. Ma üldjuhul üritan hoiduda sellest, aga kas see on ka vastuvõetav tuleviku raameks.